Hello everyone, welcome back to the Sonu Toy Show. Today is lesson 22. In today's lessons, we are going to learn a very important everyday German topic, how to ask the time and how to tell the time in German. You will learn how to ask someone the time, how to answer the question, formal and informal expression, full hours, minutes, Faster, nach and faster for help in German, useful everyday examples. By the end of this lesson, you will be able to talk about the time confidently in German. So let's begin. In German, we spät ist es. What time is it? The most important questions. There are two very common ways to ask the time. Wie spät ist es? What time is it? Wie spät ist es? What time is it? This is one of the most common expression. Wie viel Uhr ist es? What time is it? Wie viel Uhr ist es? What time is it? Both expressions are useful. Remember, wie spät ist es? What time is it? Wie viel Uhr ist es? What time is it? Telling the full hours. Let's start with the easiest examples. Es ist ein Uhr. Es ist ein Uhr. It is 1 o'clock. Es ist 2 Uhr. It is 2 o'clock. Es ist 2 Uhr. It is 2 o'clock. Es ist 3 Uhr. It is 3 o'clock. Es ist 3 Uhr. It is 3 o'clock. Es ist 4 Uhr. Es ist 4 Uhr. It is 4 o'clock. Es ist 5 Uhr. Es ist 5 Uhr. It is 5 o'clock. Easy rule. When you tell the full hour, use es ist plus number plus Uhr. For example, es ist 6 Uhr. Es ist 6 Uhr. It is 6 o'clock. Minutes after the hour. Now let's make it a little more interesting. 4 minutes after the hour, we can use nach. After past. For example, es ist 5 nach 1. Es ist 5 nach 1. It is 5 past 1. It is 5 past 1. Es ist 10 nach 1. Es ist 10 nach 1. It is past 1. It is
10 past 1. Es ist Viertel nach ein. Es ist Viertel nach eins. It is quarter past 1. Es ist 20 nach eins. Es ist 20 nach eins. It is 20 past 1. Minutes before the hour. Now let's learn 4. Before 2. For example, ein ist 5 vor 2. Es ist 5 vor 2. It is 5 to 2. It is 5 to 2. Es ist 10 vor 2. Es ist 10 vor 2. It is 10 to 2. Es ist 4 vor 2. Es ist Viertel vor 2. It is quarter to 2. Remember, nach, after, for, before. 5 nach 2. 5 past 2. 5 vor 2. 5 to 2. The famous German halb. This is very important for German beginners. In German, halb drei, not 3:30. This can be confusing at first. Think of it as halfway to 3. 2:30. Es ist halb drei. Es ist halb drei. It is half past 2. 3:30. Es ist halb 4. It is half past 3. 4:30. Es ist halb 5. It is half past hour. Remember this rule. Halb plus next hour. Halb 2. 1:30. Halb 3. 2:30. Halb 4. 3:30. Halb 5. 4:30. This is one of the most important German times rules. In formal situation, now imagine you are talking to a friend. You can simply ask, Wie spät ist es? What time is it? Your friend answer as ist 3 Uhr. As ist 3 Uhr. It is 3 o'clock. Another example. Wie viel Uhr ist es? Wie viel Uhr ist es? Es ist Viertel nach 6. Es ist Viertel nach 6. It is quarter past 6. Formal situation.
Now imagine you are speaking to someone at an office, a teacher, a professional person, a stranger. You can ask politely, Entschuldigen Sie, wie spät ist es bitte? Entschuldigen Sie, wie spät ist es bitte? Excuse me, what time is it, please? An even more polite version is Entschuldigen Sie, können Sie mir bitte sagen, wie spät es ist? Excuse me, could you please tell me what time it is? For A1, you do not need to use the long sentence every time. A simple and polite Entschuldigen Sie, wie spät ist es bitte is enough for everyday communications. More practice. Let's practice together. 105. Es ist 5 nach 1. Es ist 5 nach 1. 210. Es ist 10 nach 2. Es ist nach 2. 2:30. Es ist halb 3. Es ist halb 3. 2:45. Es ist Viertel vor 3. Es ist Viertel vor 3. 3:55. Es ist 5 vor 4. Es ist 5 vor 4. Digital time. You will also hear people give the time digitally, especially in announcement, schedule, and official situation. For example, 14:00 as ist 14 Uhr, as ist 14 Uhr. It is 2 p.m. 16:30 as ist 16 Uhr 30 as ist 16 Uhr 30. It is 4:30 p.m. 18:45 as ist 18 Uhr 5 as ist 18 Uhr 45. 45. It is 6:45 p.m. Remember, in timetables, trains, appointments, and official information, the 24 hours format is very common. Important time vocabulary. The hour, the clock, die Zeit, die Zeit, the time. Heute, today. Morgen, tomorrow. Jetzt, now. Früh, early. Spät, late. Morgens, in the morning. Mittags, at noon. Nachmittags,
in the afternoon. Abend in the evening. Abends in the evening. Nachts at night. Nacht after past. For before to halb half viertel quarter. Easy memory trick. Remember these four words after, past, nach, for, before, to, half, halfway to the next hour, viertel, quarter. So, fünf nach zwei, 205. Fünf for zwei, 155. Halb drei, 230. Viertel nach zwei, 215. Viertel vor drei, 245. If you understand these four expressions, telling the time becomes much easier. Part 12. Dialogue. Now let's practice a real conversation. Person A. Entschuldigung, wie spät ist es? Excuse me, what time is it? Person B. Es ist halb acht. Es ist halb acht. It is 7:30. Person A. Vielen Dank. Vielen Dank. Thank you very much. Person B. Bitte. Person B. Bitte. You are welcome. Your challenge. Now it's your turn. Write the German time for these 2:05, 3:15, 4:30, 5:45, 7:55, and write one question asking someone for the time. For example, wie spät ist es? Put your answer in the comment section. I will check your answer and help you. If you make a mistake, remember, mistakes are part of learning German. Word of the lesson. Today's important expression are wie spät ist es? Wie viel Uhr ist es? Es ist Uhr. 5 nach. 5 vor. Halb. Viertel nach. Viertel vor. Today you learned how to ask the time, tell the time, and talk about time in German. You also learned the difference between informal and polite questions, and most importantly, you learned how German use nach, for, halb, and viertel. Now, do not just watch the lesson, practice it. Look at your clock and say the time in German. Do it once, do it again, and then try to say it without looking at the English translation. That's how you build real German speaking skills. If you enjoyed this lesson, like the video, write your answer in the comment, share it with another German learner, subscribe to the Sonu Deutsch Show. We are learning German step by step, lesson by lesson. Keep practicing, keep speaking, and remember, Deutsch lernen Schritt für Schritt. See you in lesson 23. Auf Wiedersehen. Ciao. Bis bald.